Uyimfumba yenyama utyanga ukwazi uthwala ngesisu sakho. Umango wamvu nemihlondo nemizayo ngubhele uyavunga ndango uzawunyeka. Ntwana. Ubunjuma utya nje ba ukuni ngakubonisa ngoku. Inyanga yinye sekule. Wemiye wevunga mna inyama ndiyivumela ijolo usebenzile kodwa bavani man. Yintoni nganivanisiyo noJola? Kodwa ane wesigqibeleni ngaloo ndikuloo mimango foni ndiphuma phakange undibone ndiphuma ntwana uzam ndihamba. Ubona ndarhaneleka kule mimango engasendlava fo ingandiyazingela nokwazi ingqusha nodwa nowalapho. Ndiyowaphi? Engqusho. Mna? Not engqusho man ndiyakubona apha ku TikTok ndiyakufollow. Mna? Usinathemba? Yeah. Usinathemba ndiyakufollow. Uyathanda uphakula nophakula. Akona majumza wena. Ayikho ijumza ayimula yiphi. Vanganzinyoka le mimango ukuthi qatha into enye man nobuzena nengathi ayintombi endala uzena ndeyintombi endala bebefike uqala kodwa hayi man unenhloni la mntana ngoyise man. Bonini noba ngubani ixesha ngoku lokufika kodwa kukho into engenazo yenzeka kule ntombi indala. Hayi indala kuba yayifike uqala kodwa ngokokwenza hayi George enhla ndiyabona uba iyala. Ewe man ngafumana intokazi enonibhidi iziphathe ngohlobo likaZenani. uZenani unenhloni man. Unenhloni akafuni. Hayi akafuni nganto kuthiwa uyise uthentini kuthithe kanje ngento ba uyise akafuni qha. Nakuthiwa noba kuthiwa kuthethwa ntoni na akafuni kwanto ethethwayo into ethethwayo mayibe into eyiyo qaba ukuthi lichithakele. Hayi. Yabo mintokazi nganibhidi iziphathe ngohlobo kaZenani. Ibe nenhloni man ngoyise qha. Ha ndingalobola mfundini. Hayi ndiyawuqoba umnqwazi ndihambe ndiyowucela kusalikazi. Hayi. Yo asebenza fondini yasebenza inamaduma ihamba isiwa ihamba isithini akukhathaseki noba iwile ngoku noba kutheni yenza laa nto ibiyenza qha into bendala. Hayi fone ngomkhonto mani ufuna umisela imbiza yawo qha kuthiwe nango umkhonto welikhaya awuhamba udubula zinkomo awuhamba ubetha zinkomo awuhamba uhlaba zinkomo awuhamba unyola abantu. Le nto inyulo into usebenza kweli khaya le ayihambi isenza izinto ekufamba izenzi izinto ekufamba izenzi ayihambi inyola abantu ayihambi iphalaza amagazi bengahanga athethelwe ethelelwe ilungisela ikhaya. Uba ilo gazi lolungisela ikhaya alikho elinye igazi emaliphalaza ngale. Hayi man hayi. Yo Yabona nesebenza nje uyayazi uZenani basiyatyiwa isibindi kowabo. Yiyo le nto engahambi edlala fondini. Hayi man umile man ngegama man akavumi umele umzi into ebalulekileyo kuyelela gama. Into ucela ubuthongo man isibindi esingathi sinento elilayo engehla ngendevu funa utyala sha utya umswane nasexhwayeleni uyawushiya ngathi ufike kwelo xhwayelo ungekho nomswane lo ayikabe ngudyakalashe uneenyawo ezimbini lo kodwa funa ivumula ibhadi man. Bonini kusile man njengoba kusile nje zavungula isibindi zebhadi fondini balo into zokuqala ezebhadini yeka nje uba ke ndilisikile ndalihlohla ndalibeka umkhenkce umele phezulu fona umthamo uzele kodwa into engenelisikanga yiyo zeza nto besizinxibile ikhona kanye le nto bendiyithile ke ndisithi ndifuna uzibonela kume ezini andihamba bendigudleke entweni kodwa ndidiwa nayo seyinontshontshi ndiyinxibe kabini kodwa seyinontshontshi cinga ke ngoba ndizawuthatha laa nto ndiyithengisele umntu ndibeke lam igama phezu kwalaa nto ayikwazeki kaloku kuzafuneke ngondizishukuxe ndibone uba zonke zenza ngolu hlobo gqithele ndizawuthi ke ngoxa likhona ithuba ndiyitsho ndithi hayi ndenelisekile zizo zonke zingaphuma ke ngoku le nto ifuna nje inzondelelo nomonde. Yonke into enzondelelo nomonde kwinto endingenaze ndizitye ukuzingela ecamweni ndlela kukho noba ungayaphi ungafaka umne uphuma inyongo into endingenaze ndiyitye ingqungqu ubona ingqungqu emini into enqaba le ingqungqu emini ilele amaxesha amaninzi uyifumanisa uba ayibaweli ubonakala emini kodwa ke nantsi ibonakala xa ndiyarhana uba ivuswe ngabantu bemasimini yazonqumla kule ndawo nje inqumla apha ke ngoku akuphumeleki ngapha kubiyiwa akuphumeleki ngapha izawuthini ke ngoku hayi awuhlala ndityeza nto mna zimpuku wena. Yivuka ngaphandle kwaloo nto leyo uba impuku lamanye mazimuncu gqithi ubingandesula kanoyitya kodwa hayi maziyeke ndibheke elalini kujona. Yejo ya Ufanele ukwazi iqala. ndisendleleni. Yo ake sekulate ke. Yintoni ngxaki? Fondini man. Ngathi unenkomo mfuni maki Ewe komile komile. oya
Ubona xa ujola mana njalo ndayithilayo kodwa unomcimbi athi ufuna imaki. Njani uthi semcimbi ufuna imaki? Kodwa ke ndiza kwehla kuphinto nje ezimbalwa ndifuna uziqhawulisa emveni kozo zinto ndihamba. Avume ngicanza zikhabe ezingubona uvuke ekuseni kakhulu kodwa ndabomayi ndile kanto elale ngazothi ndikhabe inkukuma ndiyozingela. Bonini bengicima zavuka ekuseni kakhulu kangenzeke ngolu hlobo endifuna ngalo kodwa ke akho nto ndiyileqa ingako ekhaya nantsi into endibangela uba ngixhwaphe. Kodwa sendikude kufuphi ikhaya into endiyifumanayo wonke umntu uyandibuza uba kudideni bephi ngoba kudala ujole sithi akafuni umntu uzamphazamisa yena zonke into zakhe zicalanye ngoku uba umntu uyamvimba makaqiniseke umvimbeni ngoku ngokubeke ndafika akho mntu uzawufumana nto ndiyanza uthi chuma. Uvune ndithuthi ime-12 ndijonge umbombo ekhaya mani. Xa ndijonge ekhaya ke zininzi izinto endiyozethula apha uba ndiyeva xa ndinomthwalo emagqini mayinto uphefumla umoya selilaleni onokuyiceceleyo. Kodwa vele ungangaliboni iqhuthe mani selingaphesheya ulibona nzima kaluzisi kodwa lo nyaka uzayo itshayile ndangazinyanga naxa uphela. Kodwa voneleke ndisondela le mimango yam ndiyandiqomba hayi izinto ezininzi zingenzeka kodwa ezinye izinto hayi asoze kule imimango hayi ungahambi ndiyolahla. Indanga sendiwela imilambo enamagama ngoku hayi kule ndawo ndikuya soze noba yintoni nasoze andivuma imimango yam abafundini nantoni na ingenzeka xa ufunini uza konwabeka yho laphuma nelanga hayi ke ngaloo mvula emkile. Ovene ndiyithethayo ndithi umango wam ndifika nje kuyaziwa uba kwenzeka ntoni mfuni ngandenyiwe kho imihlondlo ndinokusela imisa engenececeleyo. Hayi qiniseka ndisemangweni wam ntanga akho nto ingenawungenzeki ndikolozela ukufa apha fundi. Kunento ephambili sekubuza imaki uba iyiphi le maki fundi ndiyiva ngevumba caba libhaku. Awethu mtshana boma ndiyasindeka mani ndimsinike mani iyasika inimba noko umtshana uleli ngenxeba kodwa uyayincoma mani umjayibi iyamduma fundi. Kule minyaka yakho kaloku le age foni ifuna simane sinyiselele. Uvune umuntu umtshana funeka umane enyuselelwa amatakane xa utshonelanga funeka asezwe azowudloba amatakane utshona kwelanga fundi izusu zigcwele. Awene ndiqhube ndisoza ikatara apha kude kube kanti kuvela ujola phaa ngezantsi abesithi fo ingandiphepha mani kule nto ubuyiphethe. Imbombozela ujola uba ndihambe ndijive nini inkunzi nto uthi kodwa noba ugulile uzawuphinda uzowombelwa apha sithi. Ikombele. Into libibhubhile izawunconywa amadoda la. Ya amadoda la sikhona. Umzendoda wakho amadoda nje usithathu. Ngitsalile. Lifuna umuntu ongisisi le. Umamdili. Khona sikukhwazi. Uboninzi kona singamadoda lali man. Kodwa ke ndikulo mimango yasekhaya ngoku. Akusekho ujika. Xa kujola uthi unenkomo bawuhamba kudala ke ikhalazi banda ufika nini kunina obe ndifika izolo ndide ndafika ndidakanami ndilibaziseka lo inkunzi Uve ngaphandle kulibaziseka ndizilibazisayo kokuxabana kwabo ngoba naye uthi nganika ubhele lena ngobhela kanamntu uzawuhamba ingqonqoze namaxeku wakhe. Uzawuxabana umabhela nje. Upa Ebangela basikafani uhloniphe Le ndingabavanisiyo ndiyibonile mna ujola uyayazi xa ndisiza yena angayazi ngoba akafuna uzidela fowuni ujola unefowuni. awukabi khona ubhela ziko and abantu bapheyadini. egameni uthi class come kodwa konke Ya baba. manje naba ndiyabonga utywala kodwa qiniseka yintoni enganivanisiyo noJola uzola zwana Ujola yamana ngokwenza ntoni lapha utya umbhako wam apha endlini Uthi wapha. ndithande Ngondibhene ndiwubona laa mnqumo wokhutshwa kusithiwa uzawubethwa kubani ingathi besikhona isizathu kaloku awunawuthi xa uthetha ngumntu utsho ngolu hlobo. ungakwazi ufuna ukuthi bafundile ibhele na ukhokwata bendlini because ndiphakama pha ndiyasebenza pha loo nto heyi madoda akhona
akasho phela. Azonceda Uyawawanisa ngokuphela uza nengxelo yakhe intoba yintoni engxaki yakhe noJolo kodwa ufumanisa uba isabuyela kulaa nto akafumaneki uJolo uyafumaneka. ufikile apha endlini uJolo uyavuma buthi makuthi hayi okay hlo yebo ngomvulo uJolo akathedlana okay ngalo mina afike ngayo kwethu yebo Le nto inganivanisile. iyandiphazamisa laa nto iji ubona sapati idilizi masisapati amadoda idilizi fondini hayi kaloku izibhadla kaloku masithethiswe egaraji hayi fondini laa ndoda indibambe ebhingu phaa okay sharp kodwa ngoku ubuvumile because kaloku namxalela ukay Bendivumile. bendinento udibenise no-doubles phaa kulo quest yabo senje yena ingxaki yakhe phaa Nazi ingxaki yakho ngabo. asifani ngaloo nto because xa khona uzothi hayi okay once umflayitheli lapho uqabela ngapho Aqhubeke umdala. hayi kehlo akafanele qabeka waphuma nje ngala yadi uyicebiseke azibonela yakuthi yabo Iyawunyisa. Awenziye amachuma zingenelali kodwa amadoda elali athi izinja afuna azikhongode. uJolo yena umendo wazi ngamadoda elali qha. Kodwa zavukhohlakele noba ke ndingazikhonkoti zazikhohlakele egqithe zam khayenze khwezi mani akoglasa Ezulwini kuwendanga fonini kumfo ongaziqondanga ubuvume enthamsanqa ngathi ubrake utyala benye sibutyo zabuva bako. Bese kuyabuza uba ngumfana naceyitile. Kusho bani? Kutsho wena uba umncimbi ngomfana. kwethini yawo yefana ke into le iqhilile Galapha ehlozo Avoni yeke into uvuva butywala benyosi bukwenza ntoni onganyiqhiliyo kodwa ndifuna inyama. Yanjani nenyama inyama qha. Nsisike masibhexeshe mani ikhutshwa sitye sime inyawo. Angatyi iqhilima phela mna simompelani lo Into engxaki. Yangiqokozisa. xa ubuthundu nokha Uthi makhulu ngicela ukhumzuma. makhulu kutyale bhola ntontonto afuna umakhulu nxa ubuthathi bakho ubathobe phele yo soli yo niyakhathaza baphambili Zimbini into zayo. Inyama. ndim namantshontsha le nto le Ubhela befuna uyigxotha le nguphira nguyabo uyamosha ithetha inyani ezi zakhe. Ngoba watshelwa zicela ungapha ngasendla nangapha ngaphesheya laa ntokazi zaseNice nayabhabha impangele yabuyile eNice azisozayile eKatari ngumama. Ayibambe mbane ngoba sikwazi ukufaka igitari kule ndingeni lento siyifunayo. Kodwa ndizawulenza icebo mani emdala satha. Uthini sino? Oh, bimdawethu. nobuthetha lo Duthetho. nobuthetha lo Le ntwana zithi ziyithembile igqubhaze hayi ingade ifike emhlolweni ibhidwa ngala kaloku itari yamadoda neyamakhwenkwe yahluki. isekile into nami le ayikhanela ngoku Imax embini ubomi uyanqila. ingowagwagwala legebonele nyakezandla ingowagwagwala Uva uduma uphira vuna uthi ungawagwalani irhewu litya ngezandla vuna iingoma zamakhwenkwe kudala nyhani lawo kodwa hayi madoda masowuphaka. Foni nyhani masifika amadoda elali sithi isifuba senkomo sivuthiwe masiphakwe siphiwe sitye. Foni sihlale singamakhwenkwe omango mona amadoda elali efundini ubomi hayi sisazitya sitye sizohlule sihlale sizonwabele kodwa ethubeni athi amadoda hayi fonini ucima kutheni sifuna uhamba emva kwemini funa sitye ngomgqibelo nangecawa le ngoku. batheni ufuna uhamba ngo-3
Vone kukhale ngento ibisenzeka matshona fonini buyawazi amarhatya wena ube kwatshona ilanga siyonwaba kodwa umbhalo usamile abawubhele esifubeni kodwa ndifumanisa uba ezi zikobhele nakum hayi azeneliseki umntu kuzawufuna ndifumane enye indlela yokwenza izikipa zona neegaps ndiyabona zenza le nto ndiyifunayo. Siyabona intyatyambo zawubekwa elangeni. Eyo susu sikhulu. Siphe sitye.